Bula vinaka Karua. Ben Cara, sema sara tu mai na matanitu levu Amerika. Bula vinaka. Vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo walesi ena Viti FM 92.2 FM. Ni sa kidavaki tale ga na sa sarasara tiko mai qo ena platform e tolu, Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, kei na Viti FM YouTube channel. Na aua ka sauma tiko vei kedaru o Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Ni sa bula vinaka, da veinanumi mada ena sere. Ben Cara, bula vinaka, vinaka vakalevu Karua, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na matanitu levu Amerika. Rairai sa bogi levu tiko na vanua mai na yasa ni vuravura oqori. Bula vinaka Manaini Naivaluoti, vakanuinui vinaka tiko yani vei Meli Nayacalevu, sema sara tiko mai Brisbane ena yakavi nikua. Bula vinaka Meli Nayacalevu, Ronunia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu ena iwase ni gauna ni Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Energies. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. Rokovio Qalica, drau bula vinaka Ova. Vinaka vakalevu na veiqaravi tiko vei ira na lewe ni vanua ena koroturaga levu e Suva, ena loma ni nomuni taxi. Bula vinaka Leni D, bula tau. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Qo nomuni itokani Mike Radua. Bula vinaka marama tau Mita Signa, sema sara tu mai na matanitu levu o Switzerland. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura, vei keimami e Viti sa voleka tiko na 5 na kaloko ena yakavi ni siga Vakaraubuka nikua, na iotioti ni siga ni vula oqo o Feperueri, sa kidavaki ni mataka na vula vou, na vula o Maji. Vinaka, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, fuel, refresh and win with Total Energies and with Total Energies and Coca-Cola. Na Viti FM Suru na Belo. Oti tale e vica na itukutuku ni veivoli oqo, ena qai tomani tale yani na nomuni nanumi ena sere. Na Viti FM Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh and win with Total Energies and Coca-Cola. When it comes to butter, me and my family only use Obela butter. Available in 200 gram packs and 425 gram packs. Go grab a pack from a store near you. Levu na bula era sa mai yali ena vuku ni vakacalaka ena noda veigaunisala. Na vuna levu ni sega ni dau tokari na beleti se na seat belt. Ke o draiva se o dabe ena idabedabe ni pasidia, e dodonu mo tokara na beleti. Ni qori ena rawa ni vakabulai iko ke yaco e dua na vakacalaka. Vakaraitaka vei iratou na gone mai vale na kena bibi ni tokari ni beleti. Tokara Qai dua ga noqu kerekere, qai share-taka tu yani na video qo. Share-taka tu na video qo vei ira na nomu friends, mera dau sema tale ga mai ena VTFM Facebook Live, VTFM TikTok, kei na VTFM YouTube channel. Share-taka yani vei ira na video. Vinaka vakuri tiko na nomuni nanumi ena sere, bula vinaka Humble Fab, qai veinanumi tu ga mai vei keitou na tiko qo e walu, o Bill, o Fab, o Laps, o Wame vata kei Lalu. Bula vinaka Keti Tako, Ova, drau bula maleka, veiqaravi tiko yani qo ena Kali Place mai Tacerua. Makelesi Volavola, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Bula vinaka Tai, kerea tiko mera qai nanumi na lewe ni koro kece sara mai Matacaucau, nodratou soli ni vakamisinari edai, vei ira na marama Senirosi kei ira na Senicaucau. Vakabibi vei kemuni, vakabibi vei kemuni, kerea sara tiko yani na sere ka tarava, Senicaucau se na Marine City. Bula vinaka Colo Vina Mataqali, sema tu yani qo, sema sara tu yani qo i Hong Kong. Vinaka vakalevu Viliame Waqa Naivalu. Vinaka vakalevu na sema sara tu mai na matanitu levu Hong Kong ena gauna qo. Bula vinaka Tiko Mata, bula vinaka Mike, qo ga ena yanuyanu ni Tadra mai Toberua. Toberua Island Resort, Maciu Rika, bula re, bula re, bula vinaka. Veivotai tiko ga yani ena sere ena yakavi nikua. Nix Rabosea, vinaka vakalevu na sara sema tiko mai na yakavi nikua. Vata tale ga kina vei noqu tau na turaga ni Mavana, Vanuabalavu, mai na Yatu Lau. Bale Koroi. Bula vinaka mai tau. Otai. Sa vakauti tani na vakanuinui vinaka levu ena yakavi vinaka. Drau bula vinaka Tai. Qo na sere ni yaqona, ia sa dau cudrucudru na yaqona. Ni da gunuva toka na yakavi siga sa bau malamaleka dina. Na gauna ga e mataka lailai na vanua ni siga tarava. Sa dau cudrucudru sara ga o koya. Isa, sa dau cudrucudru na yaqona. Na ka rarawa kece e caka vua. E savaraki vakaukauwa, musumusulaki, vakasigani vua na siga, sa qai mai tukiraki ena loma ni tabili me yacova ni pauta, sa qai lose. Tekivu ni kena lose me yacova ni maca, e sega vakadua ni bau makare, e vuvu tu ga. Ni yakavi siga ni da gunuva toka na yaqona e malemaleka. Ia ni sa laki mataka lailai mai na vanua, sa dau cudrucudru dina na yaqona. Bula vinaka Sherry Botitu, vinaka vakalevu na sema tiko mai, Togali Waki, Malolo i Lau. Bula vinaka Malo Tau Mike, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Elena Gardiner. Bula vinaka Elena Baravilala, vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live ena yakavi nikua se Elena Gardiner. Bula vinaka tale ga, bula sia, vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, na draiva ni lori, draiva ni minibus, draiva ni taxi kei na draiva ni basi, se na lori cava ga iko draivataka tiko ena yakavi qo. Sa gole lesu tiko ki vale ni sa mai cava na cakacaka ena iotioti ni siga ni vula oqo o Feperueri, ena ika-28 ni siga. Mataka sa kidavaki e dua tale na vula vou. Vinaka turaga kei na marama, ka kece e tekivu dua tale ga na vanua ena cava kina. Sa vo e 7 na miniti me 5. Sa toboki kedaru koso o gauna. Vosota kevaka au sega ni cavuta na yacamu. Ia na sere oqo eda sa nanumi kece kina. Bale Koroi, bula vinaka Tai. Au sa vakamoce tale vei kemuni na yakavi vinaka nikua, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Daru na qai sota tale na mona livaliva ena yakavi ni siga Moniti ni macawa mai qo, mai na veimama na 4. Kalougata.